KRO Jengkro atovar kilometer 5 an keselam ponji aphan long-e sompon tanglo. Bangso atovar keselam tanglote rong thomphli arat aphan ale doji. Nijang Karbi Anglong arlo Kheroni KR Road pen Jengkha dak kilometer 5 ajak keding atovar ajir dingklui apor pen rat atum kedam kevang kesung chetong nanglo. Bangso ahavar arat kesung MLA alangli chini ponsi Jangmipo niphai 25 arni anerlo porphai 1 malom MLA Rupsing Teron arideng pen long-e somponlo. Bangso ajai mek along Karbi Anglong Autonomous Council MAC mate Kopili Constituency MAC Pawan Kumar Rai lapen Kopili Constituency VDC Chairman Baburam Rongphar atum chetongdun. Labangso atovar jongsi patangpi pondet pulotangte haladak rong thomphli arat atum kachojor kacholan pen chenglok isi joike joivan avarsai longponpo. এনেকে মুখ্যমন্ত্ৰী পকী পথ নিৰ্মাণ আঁচনি pusi pulo. Total mane botlang so et e long longpo an scheme do. Song bong ke ra KR Road pen Jengkro. So tovar abang ta non pini nelitum akam chenglonglo. Kan non her pini amatsi nelitum ke botlang so longri umru tovar ta pini chengdamlo. Song the nong kecheng nangji dolang, nong long dolang. Lasi lahai abang tangte cholang. Lasi labang ke non 2022-23 laso scheme abang si non ke kam klem pon. Non 23-24 abang ta ko kaprek scheme itum pipo, kenangsot kenangsot adim, kena nama, so adim masih. La-anparta school, college kedun lapen keso ke-un-e kachepon lapen kedam kevang joikepo pusi haladak arat atum ningjepon rinti. আমি আমাৰ কপিলী সমষ্টিত, কপিলী পৰিষদীয় সমষ্টিত তথা 20 নং বৈঠালাংচু বিধানসভা সমষ্টি এলেকাত ভাল এটা খবৰ। আমাৰ সন্মানীয় বিধায়ক ৰূপসিং তেৰণ মহোদয় আহিছে, লগতে আমাৰ ডিপাৰ্টমেণ্টৰ অফিচিয়েলছসকল আছে, এক্সিকিউটিভ ইঞ্জিনিয়াৰৰ পৰা আৰম্ভ কৰি আমাৰ ইয়াত জিৰিচ'ৰ পৰা আৰম্ভ কৰি জিংক্ৰ' যিটো গাঁও, প্ৰায় 5 kilometre area length লৈ পেলাই এখন ৰাস্তা আজি ইয়াত শুভাৰম্ভ হৈছে। এই ৰাস্তাটো আমি গম পাইছোঁ, আমাৰ সন্মানীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ নেতৃত্বত এটা আঁচনি ওলাইছে, মুখ্যমন্ত্ৰী পথ পকীকৰণ আঁচনি। এই আঁচনিৰ অধীনত আমি ইয়াত এই ৰাস্তাটো পাবলৈ সক্ষম হৈছোঁ। তে এই ৰাস্তা পাই আমাৰ গাঁৱৰ ৰাইজে বিৰাট সুখী হৈছে, তেওঁলোকে বহুত ভাল পাইছে। আমি দেখা পাইছোঁ খুব উল্লাসিত হৈ আছে তেওঁলোকে আৰু সকলোৱে ধন্যবাদ দিছে, আমাৰ MLA ছাৰক দিছে ধন্যবাদ, আমাৰ মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা দেৱক ধন্যবাদ দিছে। আৰু এইটো অতি প্ৰয়োজনীয় ৰাস্তা এটা আছিলে, কাৰ্বি সমাজৰ বসিত এটা এইটো বহুত পুৰণি গাঁও। Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.